Ullılardı tariyxtıń ózi jaratadı. Lekin olar dúnyaǵa júdá siyrek keledi. Xalqınıń hasıl zeri Amanbay Esjanov qaraqalpaq medicinası ushın hawa menen suwday zárúr edi. Kewlindegi keń sabırı, onıń epshil qolları qansha táǵdirlerdi izine qaytara aldı. Onıń qısqa dáwir ishinde bir ashıq, jarqın ómir jasadı. Endi onıń obrazı, men oylayman, usı waqıtqa deyin ele tolıq ashılǵan joq. Sebebi onıń potencialı júdá kúshli edi. Ol iri pikirleytuǵın, márt, óziniń jumısın jaqsı biletuǵın, shuqır ilimiy jumısların isleytuǵın, ilimiy tarawdan sol ilimiy jumıslarǵa jaqsı dıqqat beretuǵın ilimpaz sıpatında óziniń ornın joqarı dárejede iye alǵan insan edi. Eń quramalı operaciyalardı ámelge asırǵan Amanbay Esjanov 28 jasında qaraqalpaqstanlı xirurg sıpatında elge tanıla basladı. Xirurg.